Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа агәаҭарақәа хациркит Аҟәа араион Акаԥ ақыҭала. Араҟа рацәак ӡом ашәырырҩаразы ацех аусура иалагеижьҭеи. Анаплакы аиҳабы Роланд Кәарҷелиа иҳәоит ари аус хкы иҭаацәеи иареи ишырзааигәоу. Дара ақыҭанхамҩа министррахь апроект наргаанӡагьы ашәырырҩара рнапы алакын, иҟарҵон аџьынџьыхәа, анаҩс аџьармыкьахь инаргон. Ирзыҟаҵаз адгылара иабзоураны, ирзыргылан ахыбра, иара иахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәшәоит, иара убасгьы ирзаахәан иахәҭаз амыругақәа. Иалагеижьҭеи аргылара иара апроектқәа ианалагоз ашықәсан, убысҟан заиавка ҟасҵеит, нас ус уҳәан-сҳәанла исаҳаит, рҩыза ацхыраара ҟарҵоит ҳәа. Усгьы, да, иалҵуазар збап ҳәа саргьы схаласырхәырц ус сгәы иҭаскит, ну, иманшәалахеит, иааит, ара аҭыԥгьы сырбеит, уи адагьы ара нас сҭаацәагьы хәыҷык, уажәы ари аҩыза обиом акәымкәа, ус аҩны иаҵаны аџьармыкьаҿы хәыҷ-мыҷқәак анаҳҭиқәоз аҟан, егьиан, ну, хәыҷык атехнологиа ҳазыманшәалоуп азыҳәан, ари аҩыза оборудование ҳаур иҵегь ҳаиӷьхап ҳәа цхыраара сырҭеит, иааит, аҩны исымаз ахәыҷы рбеит, нас. Уажәазы иҟаҵоуп раԥхьатәи ашьаҿа. Ацех аҟны иҟаҵаз раԥхьатәи аалыҵгьы адәқьанқәа рахь инагоуп, ауааԥсыра агьама рбарц азы. Макьаназы аус здыруло амандарини апаҭырқали роуп, аха Роланд Кәарҷелиа иажәақәа рыла, аԥхьаҟа хәҭакыс ирымоуп рнапы злаку аус амҽхак арҭбаара, егьырҭ ашәырхқәагьы аус рыдулара. Макьана ԥара ҳәа акгьы ҳамхӡацт, ус ауаа иаархәозар, агьама иргәаԥхома, иргәамԥхома, убри ҳахәаԥшны, нас еиӷьны иҟаҳҵозаргьы, еиӷьны иҟаҳҵоит, мана ахәла ҳарҟәып, ну, макьана ари ашықәс ус адаптациа еиԥш иҳамоуп. Ҩыжәба хәыҷы аҿы ҳаангылаӡом, иҵегьы нас раԥхьаҟа ҳхатәы абаҳчақәа ҟаҵаны, ашәыр еиҳагьы ицо гәаҭаны, егьины, нас ҳаргьы хәыҷык иацҵаны, шьҭа иаахәаны ҳамҭа иларц азыҳәан ҳахатәы продукциа ҟаҵаны убас ҳгәы иҭоуп. Акаԥ ақыҭан ацхыраара иҭан Рауль Кәарҷиагьы. Иара дхәыҷы аахыс иҩнаҭа ашьамаҟеи аԥсасеи агмызт. Иахьагьы иара арахә ааӡара инапы алакуп. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы атәыла ахада ипрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иара иҭан фыжәхьак. Дара ахьара бзиа рырҭоит. Иааизакны ирымоуп 32 хы. Кәарҷиаа рҭаацәара ҳәоуеиқәшәала анхара рнапы алакуп. Дара ирыхшеит ԥшьҩык ахшара, ирызҳауеит 12-ҩык амаҭацәеи урҭ ирхылҵыз аӡәи. Тҟәарчал ҳанынхоз абас еиԥш арахә ҳаман. Шәыџьмахьак ҳаман, аџьмахь мацара шәкы. Уи сиздыруаз, иҳәны абнилаз ҳаздырӡом. Арахә бзиа ҳбон. Арахә ҳнеины ҳрыҳәаны аминистрцәа иҳацхрааит нас иҟынтәи. Фыжәхьа бзиак ҳарҭеит иахьазыҳәаны, ажә бзиаӡақәа ҳарҭеит. Хара уахынла ҳауеит 50, шьымҭанла 25. Нас аалыҵ аџьармыкьахь инаажәгома? Иаҳамго, аџьармыкьахь иаҳгаӡом, аҷамба амагазин иаҳшоит. Ҳа ҳахрыжьӡом. Ари ақыҭаҟны аԥсыӡ-ааӡара инапы алакит Сосо Ҭыжәба. Иара араҟа хыӡ-ҭарчык аус рыдиулоит. Ҩӡ-ҭарчык уаанӡа араҟа иҟан, аха абна рхыҵәахьан. Даҽакы хаҳәла ичаԥаны иҟаиҵеит. Сосо Ҭыжәба ҵыԥх ақыҭанхамҩа министррахь аԥсыӡ-ааӡаразы абизнес-план наигеит, иоуит ииҭахыз ацхыраарагьы. Миллионк рыхә аԥсыӡ, амалиок захьӡу сырҭеит. Афатә ирҿасҵаша, уи даараӡа са сзын ус ҳаракуп, избанзар, аӡы ари адагьы иҭоуҵашагьы ыҟазар ами. Ну, акыр ҿаҳҵоит, еизҳауеит хәыҷы-хәыҷла. Даараӡа сдырманшәалеит, аиаша азыҳәан, ацхыраара бзианы исырҭеит. Егьысгьы, нас, абрахь аганахьала ахаҳәла ичаԥаны, схатә џьабаала, ахаҳәла еиқәҵаны абасеинқәа ҟасҵеит афорель азыҳәаны. Ара гектарки бжаки ыҟоуп, нас, зегь уԥхьаӡозар, акы ара иҟоуп, нас, абра аӡиас урыр, наҟ басла урыр, ацҳа хҵаны иҟоуп уа, нас, уаҳагьы гектарк ыҟоуп, гектарки бжаки ыҟоуп ара аӡҭачаа еизкны. Агәаҭарақәа ирыцҵо ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа даҭааит Гәымсҭа ақыҭа. Араҟа ҩ-ҭаацәарак еицхырааны амшә маахыри амаахыри раарыхра иаҿуп, ибзиаӡангьы ирыцааиуеит. Ирымоуп рхатә клиентцәа, урҭ рахьынтә ирацәаҩуп иааны аҭыԥ аҟынтә изго. Иахьазы ирымоуп 20 000 шьапы амшә маахыри 500 шьапы амаахыри. Начали мы заниматься этим 6 лет назад, и мы сами своими силами уже не справлялись, как бы, и решили, чтоб кто-то помог нам. И наше государство нам помогло очень даже хорошо. Мы и сетку теневую купили за эти деньги, и арматуру, в принципе. Сколько примерно корней? Корней тысячи три. 3000 корней. У нас приезжают кондитеры покупают, рыночные продавцы приезжают, забирают у нас. Ну, кому-то кто-то попросит, сами можем повезти. С кем как договоримся. А когда уже побольше урожая будет, то начинаем развозить. У нас машина есть, минивэн. Мы и в Гагру ездим, и в Пицунду ездим. По всей Абхазии, в принципе. Почти каждый день, да, ещё? Каждый день, каждый день, да. Анаҩс иаҭааны ирбеит Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан анашеи апомидори ахьырааӡо арԥхарҭа. Уи аиҳабы Гьаргь Шьакаиа занааҭла ақыҭанхамҩа дадҳәалам, аха бзиа ибаны ари аус саҿуп иҳәоит. Хәышықәса раԥхьа нап зыркыз ари аус алҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит. Адгьыл ҵакыра аҟны ирызҳауеит 16 000 шьапы апомидори, 16 000 шьапы анашеи. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтә ари анаплакы иазоужьын миллионк аԥара. Даара иҳацхрааит, хәыҷык иаҳҭахыз раҳҳәеит, иҳавагылеит, хәыҷы-хәыҷла абра ҳус ҳаҿуп, ауҭраҭых иааҳрыхуа жәбоит. Апомидор розовый ҳәа иахьӡуп абри асорт, ари анаша эстафета ҳәа иахьӡуп асорт. Уи абантәи ажәгьарҭахқәа Аԥсны анҭыҵ иахьынӡеилыскаауа? Кореантәи ара аҷкәын дҳамоуп, аус ҳацызуа, убри дҳацхраауеит, убри иара ус, иара инапы иануп. Иҟаиҵо иара идыруеит. Ҳаргьы ҳиқәгәыӷуеит уи аганахьала. Абра ижәбо зегьы гектарк аҵанакуеит. Крытый ҳәа зырҳәо, абра иаҳбо гектарк ауп иҳамоу. Аџьармыкьахьгьы иаҳгоит, арахьгьы иаауеит, ара ихахәҭуеит ашьшьыҳәа, нас уахь иргоит, рус ҟарҵоит, ирҭиуеит, ирфоит, иргәаԥхоит. Ари бзиа иаҳбоит, ари ҳа иаҳтәуп, ҳаԥсуара иатәуп, ауҭраҭых аараҳхроуп, ак ҟаҳҵароуп, адгьыл ҳзааигәазароуп азыҳәаноуп ара ҳазҿу. Аҵыхәтәаны аинспекциа зызуз анаплакқәа ахҳәаа рзуа ақыҭанхамҩа аминистр иҳәеит, изҭааны ирбаз анаплакқәа угәы иаахәартә ишыҟоу. Ибзиоуп ҳәа азуԥхьаӡартәиоуп, иашаҵәҟьаны аԥхьа инаркны инаргылан акапа ақыҭа аҟны иҟоу аԥара ззоужьыз аарых аус адулага, нас аҵәарҩа, амандаринарҩа, егьи, нас абарҭ аусқәа ҟазҵоз ацех аан ҳаан ирзоужьыз аԥарала ирзаҳаргылеит, нас дара ирыхәашаз ахыбра. Анаҩс, нас арахә ааӡараҿы иалахәыз уи анхаҩы аҟны ҳаҟан, уа ижәбеит, нас ишыҟаз, нас арахә ааӡара иаҳҭази иара ихы иаирхәази, нас иахьа еицәакны иаҳа еизырҳаны даҿуп, иҵегь аԥхьаҟа ацхыраара иоур, абра, нас техника хәыҷык иҭахуп абри арахә аҟашәа аизгара азыҳәан, напыла саҿуп, иҳәеит, нас ҳара иаҳбаз ала ицәгьамкәа иныҟәигоит арахә, ҳара ҳзыцәшәоз апроблема ыҟаӡам, нас арахә даҽакала ихы иаирхәартә еиԥш, џьара аџьармыкьахь имгаркәа егьикәа, иаҳҭаз арахә зегьы напаҟан иҟоуп, хышхырҵәы иоуеит, иҭиуеит аџьармыкьа аҟан, убрагьы ҩба-хԥа ҭаацәа абас иара еицхырааны иҟоуп дара ешьала, еиҳәшьала. Гәымсҭа Масиуа аҟны иҟоу анаплакқәагьы ҳрыхәаԥшит, теплица ҳәа сзышьҭоу, нас ауҭраҭых ааӡара ҳазхәаԥшыз, даараӡа ибзиоу аус иаҿуп, гектарк ихҩаны иҟоу адгьыл аҟан, нас иаадрыхуеит ауҭраҭых, ибзианы имҩаԥысуеит, убригьы нас аԥшақәа рԥырхаганы егьин, нас ирҭахыз ацхыраара раҳҭан, уажә дара нас иҵегьы ахархәара амоуп. Нас ҳгәы ибзианы иаанаҵеит ҳахьахәаԥшыз абри абаҳча, нас аҵаҵындрақәа ахьырааӡо. Убригьы нас аҭаацәара, ерманцәа аҷкәынцәа, дара ҩба-хԥа ҭаацәара рҽеидкыланы иҟарҵаз аус даара ирацәаны акәымкәа, 300 000 мааҭ аҳәынҭқарра ирынаҭаз, убри рхы иархәон даргьы ирымаз аҟаҵаны, нас ибзиаз абаҳчақәа аԥырҵеит. Апрезидент иаҳаиҳәаз ала, аԥара рымҭакәа ауаа ацхыраара раҳҭарц азыҳәан, убыс убри азы амҩала ҳаауеит, егьбзиоуп, егьыманшәалоуп, ауаа рхы иадырхәоит. Ажәакала, нас маҷк аиҵахара ахьыҟақәоугьы уигьы азгәаҳҭеит. Аԥхьаҟагьы ақыҭанхамҩа аминистрра аспециалистцәа ргәы иҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы ацхыраара зырҭаз анхаҩцәа рнаплакқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭаразы рҭаара. Шьазина Ханагәыԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.